Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa boinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar kada añár dhákottu diyán sóbi dekón mor báiyain, aziya sóbi loi onorár muúntu aáigiyé goi. Diyán néki sóbi dekódde uggúa morotfua, ibá babote kessú hotá hoiyúm. Mogor hás gorí hámaká dusára báiyain hañsé hámaká bidiyógan hámaká cíyar goríba. E fua ibár kaháni ki diyán? Onorá bidiyógan cúruttu foijjónto las foijjónto hámaká fúniba. Plis meherbani gorí onorá Allar wasté e fuabár sóbigan saiyóre dusára báiyain hañsé bidiyógan cúru goríba. Tóile aññí estát di, aññí hoówa cúru goijjúm, onorá fúniba. Zeggúa néki sóbi dekór, ibá óilde Arkanor uggúa Butidhongor fua. Gelde bosór Idór din, Idór nuwás forí baade fuawá neelar mazé hon hoçé giyé goi dé, hone niyé goi dé, yáki hone mari féille, aij foijjonto fuawár hóbor nái. Yiánolla bóli Insaniyot Muhajir TV cenelor hañsé tair maa bafe de báiyain de ekkán sóbi foóñsaiye, e sóbigan loi aññí onorár hañsé, fura Rohingyar hañsé ekkán bidiyo foóñsai dir. Fua ibár nam óiye dé Muhámmod Sáber, bafor nam óiye dé Muhámmod Tháker. E fua ibá furano zuriya. Idór din nuwás forí baade nizor fuaré ar nodéke dé yíanolla. Honókkiya dóri niyé dé yíano hóbor nofadde yíanolla. Honikkiya ki nizaiyó mari féille dé yíano hóbor nofadde yíanolla bóli, zeddúr néki Rohingya baf báiyain maa boinaindor hañsé bidiyógan foóñsair, hás gorí ze honó Arkanor zobinot, yáki Malaysiat, yáki Saudi Arab, ze honó zagar mazé zodi e fuawáre zodi lof faiyó dé ói tákile, onorá uggúa zeggúa néki eskrinor nombor dir, nombor ibár loi konthak goríyóre báiwar hóborgan zanaibá bóli aññí acá gorí. Tair maa de baf gelde bosór Id foijjonto, aziya 1 mac fore, 2 mac fore Id óibo, 10 mac foijjonto óigiyoi dé, maa de baf hainte hainte oiran óigiyoi goi, zaga ba zaga fua ibár hóbor loite loite beci fucá ókkol furai giyoi goi, baade zettór mazé fuar hóbor nofar. Añár fuar sóbigan zodi Insaniyot Muhajir TV cenelot foóñsai dé ói tákile, óito fare fura Rohingyaye añár fuar sóbigan fai baade, añár fuawá óito fare zinda táke dé ói tákile, añár fuawáre aññí hóbor faiyum falla. Eén hoiyóre añár hañsé sóbigan foóñsaiye mor báiyain, onorá Allar wasté, ze báiyain de néki e fua ibáre zodi bonti gorí raikkó dé ói tákile, honikkiya zodi nizaiyó zodi honikkiya di féille dé ói tákile, honikkiya zodi fua ibáre zodi bon gorí raikkó dé ói tákile, onorá Allar wasté zeggúa néki eskrinor nombor dekór, nombor ibár loi kol mariyóre fua ibáre ekká hotá hóbor diba bóli acá gorí. Ar ekkán kúcir hóbor honnán hoilé, fua ibáre zodi abas di faijjó dé ói tákile, fua ibá zodi asé dé yían hoi faijjó dé ói tákile, baf mar loi zodi hotá hóbor di faijjó dé ói tákile, ze néki hotá hóbor dibo, ze néki mehénnot gorí fua ibáre hotá hóbor dibo, hé ibáre báiyar de maa bafe egana ucíye boccír dibo hoi mor báiyain. Buzí faijjó né? Te hítalla uán hoidde, aziya añár uggúa bái zodi híndilla zodi duniyaittú zodi asímit góttu neelar mazé zodi hañzi giyoi dé ói tákile, hondilla lagibó yían onorá só. Uán báfi só onorá, Arkanor zobinor mazé Mog bagiye manúic ókkol dóri nizaiyóre bon gorí féille dé. Ki mari féille, ki bon gorí féille, ki hoçé niyé hoi nofaríya. Te íin maa baf beçi ba fuain, bibi bacca ókkol hondilla ocántit dé, hondilla hañda bañdar dé, hondilla zindigani gorí táker dé, híin ítara asbé zane dé. Yáyo, aziya nizor baf, nizor maa, nizor báiyain oiran óigiyoi goi, Muhámmod Sáber fuawár nam, bafor nam óiye dé Muhámmod Tháker, Butidhong elakar, Butidhongor cóoror doóini. Ze honó Rohingya báiyain de zodi fua ibáre zodi onorá zodi lof faiyó dé ói tákile, yáki Arkanor zobinottú Mog bagi maramarir mazé héndilla zodi ocánti loi zodi, héndilla zodi fuawá zodi Bangladecór mazé aáigiyoi dé ói tákile, Bangladecor refugee camp or mazé zodi honó uggwá báiye zodi e bái baf laf faiyé de ói tákile, ze uggwá niki sóbi dekó ibáre zodi laf faiyé de ói tákile, bái baf ekká goi hotá hobar dibo buli acá gorí. Ar zodi honó báiye ende zodi e fuaware zodi héndilla dalal dóriyo zodi, samilar mazé zodi héndilla bul loiyo di, Malaysia zobine foóñsai dibolla buli hoiyo zodi, honó zodi Thailand ot, honó Burma zodi foóñsai diyo de ói tákile, elaka inor mazé zodi fuaiba laf faiyé de ói tákile, onora screen ot nombor asé de íbar loi, onora ekká goi zugazug gorí diba. Tar maa de baf hañder de hín record zodi añí onora zodi ehón fúnai de ói tákile, onora sukor faní rakí no fariba. Añár loi hotá hoi de yíanor mazé, añár loi haindé de yían, zodi añí onora hañsé record di de ói tákile, onora sukor faní rakí no fariba, añí onora ocánti kiyá goittám emon hoiyé record tán no dil, onora Allar waste please. Muhammod Saber, bafor nam Muhammod Taker, gelde bosór Idor nuwas foittí giyé de, numas fori baade aij foijjonto fuar hóbor nai. Onora ze bái ainde fuaiba laf faiba, screen ot nombor asé de íbar mazé, onora hás gorí hotá hobar diba buli acá gorí. Onora ziya ossó zodi e fuar laf faiyó zodi, nizor maa baf loi zodi dola gorí di faijjó de ói tákile, hotá hobar di faijjó de ói tákile, tar maa bafe zodi dillán kúci óiye de ói tákile, Allar hañsé zodi át tuli dua maiggé de ói tákile, dua yían zodi kobul goijjé de ói tákile, dua íba zodi Allaye kobul goijjé de ói táke, hén thaille zodi dua íba kobul goijjé de ói tákile, añára tuáñra yían loi jonnotot zai faijjum de, yían óile acá asé. Buzí faijjó né, mor báiyain? Uggwá bái zodi hajotot baijjé, musibotot baijjé, bái íbare zodi añçi uçí zodi fura gorí di faijjé de ói tákile, ulamaye keram ókkole hoiyé de fúinno, aññí yó fúinni, 10 bosór etakot boiccé de edún suwab Allah dibo hoiyé. Tóile yían ekkán musibot, yían ekkán hajot, yían onora buziba. E musibot yían zodi dusra báindor hañsé video gán share goríba zodi, onor share gorónor zoriya zodi, fuawa zodi zinda asé de hóbor fadde ói tákile, mori giyé de hóbor fadde ói tákile, fuaiba bondi gorí laikké de hóbor fadde ói tákile, yíanor mazé ode musibot yían uddár goijjé de ói tákile, añára zodi añçi uçí fura gorí di de ói tákile, Allaye ode añára 10 bosór etakot boiccé de edún suwab Allah dit fare no. Mogor añára honó uggwá báiyain 10 bosór etakot no, 1 bosór etakot de no óibo, no? Tóile hámaka hotá yían óile birit kac gorí loibi. Yían óile biccác gorí óre, e video gán dusra báindor hañsé hámaka video gán share goijjó, tar maa bafor sukor faní gún, añára zedún niki Rohingya baf báiyain Arkanot asé, bidecót asé, beggúne miliyóre e fuawa talac gorí, maa bafor sukor faní gún fusi loiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.